¿Qué pasa si el desierto está a la puerta de casa? Si el desierto está a la puerta de casa, la frontera es el bosque. El principal objetivo de Confort Sudoe es generar una estructura de bosques complejos que puedan servir de modelos, de ejemplos para promover este tipo de bosques en la región Sudoe, que es un espacio del sudoeste europeo. Es un proyecto a largo plazo, esperamos seguir teniendo avances, pero creemos que los bosques complejos van a formar parte de la agenda política y de las tomas de decisiones en los próximos años.